Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Dokter Gigi Surabaya, Dokter Gigi Rizky Ardi. Baik teman-teman, kali ini kita ada di tempat yang baru, di negara baru. Kita ada di negara Malaysia, tepatnya di kota Kuala Lumpur. Bisa dilihat di belakang saya adalah gedung-gedung bercangkar langitnya, luar biasa bagusnya. Oke teman-teman, hari ini saya akan membahas suatu topik yang menarik tentang dunia kedokteran gigi. Mengenai apa ya? Mengenai kebiasaan mengerat dalam dunia medis, apakah itu namanya? Nah, untuk videonya lebih lanjut teman-teman bisa lihat setelah satu ini. Oke teman-teman, sebelum melanjutkan nonton video dari kami, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, like, and share. Karena subscribe, like, and share-nya gratis dan tidak memakan kuota dari teman-teman. Tapi subscribe, like, and share dan teman-teman membuat kami lebih bersemangat lagi untuk membagikan info seputar dunia kedokteran gigi. Selamat menyaksikan. Oke teman-teman, kebiasaan mengerat kita ini yang tidak kita sadari, baik itu tidur maupun saat kita tidak tidur, itu dinamakan dengan bruxism. Jadi biasanya kita ini kalau sedang panik atau sedang stres atau sedang tidak sadar, tiba-tiba kita mengeratkan gigi atas dan gigi bawah, krek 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 seperti itu ya. Nah itu tapi yang tanpa kita sadari, dan itu fasenya berlangsung agak lama, durasinya agak lama, dan itu secara terus menerus. Nah itu namanya adalah bruxism. Biasanya bruxism ini 80% terjadi pada orang dewasa dan biasanya pada fase malam hari saat mereka tidur. 20% itu pada waktu mereka sadar, sehingga biasanya itu kalau udah yang bruxism yang tingkat yang parah, jadi saat mereka benar-benar panik sekali ya, atau stres yang sangat amat. Nah, bruxism ini penyebabnya sebenarnya tidak diketahui secara pasti apa penyebab dari bruxism ini, tapi biasanya bruxism ini dipicu oleh satu faktor cemas, stres, ketiga adalah kemarahan, frustasi, dan tegang. Biasanya untuk ini bisa kita lihat kalau di anak-anak itu dia adalah ciri-ciri yang anak yang agresif atau kompetitif atau bisa hiperaktif. Terus dia akan mengganggu ini. Bruxism ini otomatis kalau terjadi pada anak, dia akan dapat mengganggu susunan gigi. Karena apa? Kita bisa bayangkan, karena posisi gigi saat anak ini tidur, dia mengerat sangat kuat, dan keratannya ini saat tidur ini kan kita tidak dapat mengontrol seberapa kekuatan gigi atas dan gigi bawah kita, mengatupnya ini seberapa kuatnya. Nah, ini saat dia mengatup atas dan bawah ini, nah itu kan dia dapat menyebabkan pergeseran antara gigi gerigi pada anaknya. Oke. Terus gejala-gejala dari bruxism selain pada gigi itu apa sih dok? Nah, otomatis kalau gigi, pasti gigi ini kita dapat melihat, saya sebagai seorang dokter gigi biasanya kalau pasien kita giginya banyak yang aus atau rata gini, antara atas dan bawah, dia ada bekas geratan kanan dan kiri, atas dan bawahnya gini, itu pasti kita kasih tahu bahwa bapak atau ibu lagi ini ya, lagi mengalami bruxism. Biasanya mereka nggak ngerti apa itu bruxism. Bruxism itu biasanya kalau tidur ngerat ya, krek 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 gitu. Oh iya, biasanya suami saya atau istri saya yang tahu. Kalau kita sendiri pasti nggak tahu. Nah, biasanya suami atau istri sering komplain, kenapa sih kamu kalau tidur kok mengerat seperti itu, atau saudara atau orang tuanya itu biasanya seperti itu, mereka membilangi seperti itu. Tapi biasanya yang gejala yang khas yang lain adalah biasanya adanya nyeri pada ini rahang, pada rahang, baik itu di tulangnya maupun di muskulusnya. Di muskulus itu adalah di ininya apa namanya, ototnya. Jadi kalau di otot itu biasanya kan dia menyebabkan spasma atau pengerasan ini, karena dibuat untuk sangat mengerat atas dan bawah ini sangat kuat sekali. Terus biasanya bisa sampai sakit telinga juga, biasanya itu kita konsulkan ke THT. Terus bisa juga migrain atau sakit kepala atau dua-duanya, tapi hanya yang di sisi sebelah side atau ini kanan dan kirinya. Terus gigi yang bruxism ini biasanya dia akan cenderung lebih sensitif. Kenapa? Karena proses pengerusakan email yang terjadi di saat bruxism itu. Jadi bisa kita bayangkan emailnya mulai tergerus atau tergerus. Nah, sehingga kan emailnya tipis atau hilang. Nah,
udah nggak ada emailnya lagi, berarti kan tinggal adanya lapisan dentin. Sedangkan dentin ini kan adanya tubuli dentin, sehingga dia kalau kita minum panas atau dingin, respon rangsangan itu lebih cepat nyampe kepada saraf gigi kita. Dan biasanya yang lebih parah lagi, kalau bruxismnya ini tidak segera diatasi, kecemasannya tidak segera diatasi, itu giginya bisa retak vertikal maupun retak horizontal, terus atau giginya bisa tanggal karena kekuatannya terlalu besar. Tapi kalau yang sampai tanggal atau lepas sendiri itu biasanya kasusnya kalau pasien ini disertai dengan udah ada kerusakan pada tulang. Jadi tulang yang menyangga gigi tersebut udah tidak sekuat lagi gitu loh. Tidak sekuat awal. Dan yang paling parah biasanya kadang karena di malam harinya dia bruxismnya parah, mengerat terus, berarti kan ototnya pipi ini spasme terus, mengalami penegangan terus. Biasanya di pagi harinya saat bangun dia akan mengalami kesulitan saat untuk membuka mulut. Nah, bagaimana sih cara untuk mengobati bruxism ini? Biasanya kalau kita cari dulu faktor penyebabnya. Misalnya pasien ini mengalami stres yang hebat atau yang parah tadi, kita rujuk dulu ke psikolog. Jadi biar di handle dulu tingkat stresornya. Ini kita turunkan dulu tingkat stresornya. Tapi sebenarnya yang paling bagus adalah mendekatkan diri kepada Allah atau Tuhan pencipta kita semua. Jadi semuanya kita kembalikan dulu kepada Tuhan, baru kita cari pengobatannya. Nah, tapi setelah dari itu kita bisa ke psikolog. Setelah dari psikolog tadi kita bisa memberikan obat-obatan. Biasanya kan pasien ini mengalami kesulitan tidur atau insomnia. Nah, itu kita biasanya bisa memberikan obat-obat tidur. Tapi itu biasanya bukan dokter gigi yang memberikan. Di situ adalah kewenangan dari psikolognya untuk memberikan Terus biasanya kita menggunakan mouthguard namanya. Mouthguard ini seperti petinju untuk melindungi gigi dan rahangnya, atas dan bawah itu kita kasih mouthguard. Jadi nanti dia saat mengerat dia akan modelnya sliding gini. Jadi tidak mengerusak gigi yang asli. Terus menggunakan crown gigi. Jadi kalau udah ada gigi yang retak ini, kita lapisi aja dengan crown sehingga dia tidak merusak bagian yang lebih dalam lagi. Atau yang terbaik misalnya untuk memperbaiki ini, kita kalau ada yang tadi kesalahan dari susunan giginya, susunan giginya yang kita perbaiki itu bisa menggunakan alat orto atau behel. Nah, biasanya juga untuk mengurangi stresnya ini kita dapat melakukan terapi meditasi, seperti misalnya kita mengikuti yoga, meditasi tertentu gitu. Tapi kalau saya sih lebih menyarankan untuk kita lakukan dzikir agar kita lebih tenang gitu. Oke. Dan biasanya tadi yang kasusnya yang untuk pipinya pagi hari susah dibuka atau sakit, tulang pipi, tulang rahangnya sakit, itu bisa dilakukan pengompresan. Atau kalau untuk lebih lanjut misalnya sakitnya tidak cukup dengan dikompres dengan menggunakan air hangat atau handuk hangat, itu kita biasanya memberikan obat-obatan analgesik. Oke. Untuk menghindari bruxism sebenarnya adalah cukup melakukan dengan pola hidup sehat, teman-teman. Pola hidup sehat itu seperti misalnya kita nggak bisa menghindari stres. Namanya orang bekerja dia pasti akan stres, orang hidup dia pasti banyak masalah. Nggak bisa kita jangan stres, tidak bisa, karena kita hidup. Nah, gimana caranya kita melakukan pola hidup sehat? Satu, kita hindari minuman beralkohol. Itu pasti dia akan menimbulkan stres yang lebih parah. Terus habis itu kita hindari minuman-minuman yang mengandung kafein, seperti misalnya kopi, coklat. Nah, itu kita hindari terlebih dahulu, apalagi di waktu malam hari. Jadi saat kita akan tidur kita bisa pulas sekali tidurnya. Terus hindari minuman-minuman yang terlalu mengandung banyak gula, seperti soda. Itu juga kita hindari, karena selain tadi pada gigi kita yang udah mulai keropos, rusak, aus, minuman bersoda ini juga dapat lebih memperparah. Bukan dari minuman sodanya, tapi karena gula dari minuman bersoda tersebut. Terus jangan terlalu banyak makan permen karet, karena tadi otot kita saat malam hari ini kan sudah mulai sering tegang, sering kontraksi ya. Kalau pagi hari kita juga mengakukan itu, dia akan kesakitannya lebih parah. Oke. Terus untuk itu kita lakukan pola hidup sehat, kita mulai makan sayur, buah yang lebih banyak lagi, kita lakukan aktivitas-aktivitas olahraga yang lebih banyak, sehingga kan otomatis logikanya sederhananya seperti ini. Saat kita selesai olahraga, badan kita lebih capek, lebih
istilahnya lebih lelah. Nah, kita akan tidurnya lebih enak seperti itu. Jadi sebenarnya sih bruxism ini lebih ke arah stresor, pengendalian stresnya ya teman-teman untuk terapinya. Baik teman-teman, sekian ini video dari saya. Lebih kurangnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.